ya, malam ini kita kembali bersama dalam acara Udah malam. Sekarang saatnya kamu tidur. Besok kan harus bangun pagi. Aku boleh nanya sesuatu nggak? Boleh dong. Mau nanya apa emangnya? Tadi teman aku bawa buku cerita ke sekolah. Dan sahabat budaya, pada malam ini kita akan melanjutkan perbincangan kita bersama Kahik, ya, tentang Koto Pandemi Minangkabau ini dengan topik Mauleh Suri Nan Tagantuang. Nah, ini dia bahasa adat sebenarnya, ya. Mauleh Suri Nan Tagantuang. Dan sahabat budaya, seperti biasa, Anda bisa kembali menyatu bersama kami nanti untuk memperdalam perbincangan kita dengan Kahik nantinya melalui dua telepon kita di 0751 812 414 dan juga di 0811 66 09 240. Baik, kita sapa dulu Mak Kahik di ujung sambungan Zoom kita, ya. Dan juga kami informasikan, sahabat budaya, Anda juga bisa menonton, ya, perbincangan kita dengan Mak Kahik ini di link, maksud kami di channel YouTube Mumpaka dari Padang, ya. Baik, kita sapa Mak Kahik yang ada di ujung sambungan Zoom kita malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mak Kahik. Halo, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mak Kahik. Halo. Halo, Mak. Ya, kita masih mencoba terhubung dengan Mak Kahik. Halo, assalamualaikum, Mak Kahik. Oke, baik, kita akan coba mencari persoalan komunikasi kita, budaya, dan kembali mendapatkan hubungan Zoom dengan Mak Kahik di malam hari ini. Kami hadirkan dulu, ya, satu lagu Minang berjudul, ya. Oke, halo, Mak Kahik. Iya. Baik, sepertinya belum. Halo? Iya. Baik, kita jeda dulu sesaat, ya, dan akan kita hadirkan dulu, ya, satu lagu dari Kintani berjudul Paga Nagari. Dan setelah ini nanti kita akan lanjut di Petarah Titih Alam Minangkabau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik malam, sahabat budaya, sanak sudaro di salingka ranah Minang maupun ado di parantauan. Ndak bisa kito jo caro partamo, caro kaduo kito juo gunokan, yo nak. Dan malam kini, kito lanjuikkan perbincangan kito basamo Mak Katik di program Petatah Petitih Alam Minangkabau, melanjutkan pembicaraan kito minggu nan lampau, ya. Nah, untuk itu, kito angkek jo judul atau jo topik Mauleh Suri nan Tagantuang, ya. Mauleh Suri nan Tagantuang. Ambo sapo dulu Mak Katik nan lah ado di ujuang telepon malam kini ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ko ba agak badantang suaro, Mak. Warnanyo baru turun oto. Baru turun oto warna, Mak, ya? Iyo. Alah, cerito. Langsuang bacubo masuak online sakali kironyo. Iyo. Cuma ado gangguan audio visual. Iyo, batua, Mak. Tapi wak kato urang ndak, Mak? Ndak apo namo, apo pituah tu, Mak? Ndak, ndak, ndak. Tatumbuak pituah di kelokan, tatumbuak kato di pikiri. Ah, itu. Tagalincia di abu, tagalimpang ka dadak. Kok tatumbuak pakai lalu, dialiah pakai tagak. Mantap, mantap. Iyolah, Mak. Sabalun kito lanjuikkan, kito sapo dulu dunsanak kito nan ado di rumah ko, Mak, eh. Iyolah, jadi, sanak pandanga, ya, sahabat budaya nan ado di rumah. Beko bagi dunsanak nan ka bagabuang basamo Mak Katik jo ambo di acara Petatah Petitih Alam Minangkabau ko, gunokan sajo line telepon Android kito, ya. 08116609240. Karano ciek lai kito gunokan untuk berhubungan jo Mak Katik. Jadi, dunsanak hanyo bisa masuak di 08116609240. Nah, silakan kalau ka bagabuang beko. Iyolah, sanak, kalau baitu kito mulai sajolah basurah jo mak kito ko, eh. Dek baliau ko lah standby dari tadi. Ambo mancaliak sumangaik mamak ko, yo, nah, minta ampun ambo dek. Ndak tantu latiah bagai dari dumai, yo, Mak. Itulah. Lansuang masuak ka Pro Ampek RRI Padang ko, cak itu bana sumangaik baliau untuk mawarihkan adaik ko. Ka disiapkan kito. Entah, alah sabuik lai. Iyolah, Mak, kalau baitu, mauleh suri nan tagantuang ko, Mak, eh. Iya. Nah, kalau patang kito kan lah mancari tahu lot omak ko, bana nan patah pitih tu, kemudian sia nan buek atau dima dibuek partamo, nah, Mak. Nah, iyolah. Mungkin uleh tu, Mak, silakan, Mak. Ya, sasuai jo judul nan awak agiah malam kini. Ya. Mauleh suri nan tagantuang, manyambuang pakan nan talampau. Ya. Jo salam sambah dianjuang, itu patuah Minangkabau. Jadi, di amak kini nan tabayang, ya, mauleh suri ko. Baa mangko mauleh suri? Ya. Karano dari mamak awak pangulu pucuak. Ya. Ya. Pangulu pucuak mamak awak dalam kaum, supayo mauleh suri awak nak tapek, tantu dek niniak mamak sacaro fisik nyo kaderkan lo kamanakannyo, atau nyo didik kamanakannyo bak bara-bara urang, itu kan pauleh suri nan tagantuang. Yo. Ado katopah di situ baru. Kalau nyo kaderkan kamanakan dek niniak mamaknyo, untuk calon-calon pangulu, calon manti, calon ulama, calon nan perangkat adat dalam kaum, iya, itu kan manyiapkan kader, kalau caro kini, bahaso ari kininyo, bahaso kini kader. Kader. Untuk kader itu, gunonyo apo? Iyo, pauleh suri. Kalau nyo lah naiak jabatannyo nanti, anak mudo-mudo tu, baru nyo mauleh suri lai. Tadi niniak mamak bacarito pauleh suri. Pauleh suri. Apo gunonyo kamanakan dididik untuak pauleh suri? Tibolah jadi kamanakan tu lah duduak jadi pangulu lo, nyo lah mauleh suri nan sabananyo. Oh, baitu. Lah manyambuang tali, garih basuku ka ibu, bapangulu ka mamak tu, barajo ka mamak, mamak barajo ka mupakaik tu, tasambuang dinyo sacaro baik gitu. Iya, itu iya. Kan bahagian dari patatah patitih nan awak baco, iya, tapi kini awak pegal kan. Betul. Batua. Awak ambiak sabarih mauleh suri nan tagantuang. Nak tampak bayangnyo adaik, adaik nan batalago buek, cupak nan tarang samato, tagak dek sipek nan badiri. Jadi, fiiknyo sabananyo yang manantukan kurenah kito baradaik jo indak tu, hanya ditentukan oleh fi'ili, parangai, parangai, kalakuan. Iyo, iyo. Jadi, iyo, iyo. Makonyo, dalam rubrik lain, dalam acara lain, ya, awak lah mambedokan seluruh adaik caro-caro itu dilahirkan oleh Sabatang Panjang minggu lampau kan awak bahas tu. Iyo, betul. Yang disusun dari pituah nan awak baco tu, jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang. Sakalo adaik ka badiri di Pariangan Balai Ruang Panjang. Jadi, apo pun nan adaik Sabatang Panjang itu, susunannyo tu dari Pariangan Balai Ruang Panjang. Di situ dirancang pado awalnyo, sebelum disetujui oleh Basa Ampek Balai. Jadi, bukan hanyo adaik salingka nagari sajo. Jadi, memang turunan dari adaik Sabatang Panjang tu, beko baru ado adaik salingka nagari. Iya. Di bawah nan paliang buruak, itu adaik sapanjang jalan. Adaik maniru tu. Sarupo yang terjadi hari kini lah kito singguang. Yo, saketek. Iyo, urang pakai tenda silver, awak tenda awak silver. Iyo. Urang tenda urang milenium, dek milenium. Iya. Hanya maniru-niru nan pandai tu. Niniak mamak kahilangan paham di sinan. Nan banyak tampak lah. Walaupun ndak sadonyo niniak mamak nan kahilangan paham, tapi banyak nan tampak ilang paham niniak mamak. Nyo ndak bisa mambantah anak kamanakannyo ketika mamakai itu. Karano itu bahagian dari adaik sapanjang jalan. Iya, iya. Dek nyo lah mancaliak lo dari urang lain gitu. Nah, jadi ikolah penguatan-penguatan yang dilakukan oleh beberapa nagari, CQ-nyo kabupaten kota itulah melakukan penguatan lembaga niniak mamak. Tapi manuruik Amak, hasilnyo agak alun-alun ndak sampai kapado target nan kito harapkan gitu. Ya, mungkin tahun-tahun ke depan ko kader-kaderisasi tu nan awak bina lai. Supayo tauleh suri nan tagantuang. Tauleh suri nan tagantuang. Nah, ikolah. Suri ko, suri ko, ya. Baa mangko ado kato suri? Ya. Itu kan urang gaek-gaek saisuak, bundo-bundo kanduang saisuak suko batanun. Batanun di bawah rangkiang, di bawah kamuniang, di bawah baringin, atau di kolong rumah gadang. Inyo kan batanun situ. Kutiko kain ko tabangkalai, nan dibuek dek bundo kanduang itu adalah contoh nan paliang konkret tu. Sebab buku Minangkabau itu sabananyo talatak di ukiran. Buku Minangkabau talatak di ukiran? Iya. Umpamonyo, ketika bundo kanduang maaplikasikan kata per kata nan tabayang di pamikirannyo, nan nyo warisi dari mamaknyo, nyo aplikasikan ka ukiran. Kutiko kito laki-laki manjadi tukang, itu kito aplikasikan ka ukiran rumah gadang. Di situ kan buku nan sangaik gadang tu, nan sangaik punyo makna. Ya, ya, ya. Rumah gadang basandi batu, sandi banamo alua adaik. Tonggak banamo kasandaran atau ijuak dindiang baukia, gonjongnyo ampek, bintang bakilatan, banamo rabuang mambacuik. Tonggak garau lantai cinano, tarali gadiang balariak, bubungan burak ka tabang. Paharan tagamba ulangiang, bagaluik rupo ukia Cino. Salo manyalo aia perak. Anjuang batingkek baalun-alun, tampek manyuri manirawang, paranginan bundo di sinan. Sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari, nan disabuik bundo kanduang, ambun puruak ganggaman kunci. Satiok barih itu, itu kalau dimaknai itu kan jadi patuah, jadi pituah. Oh, iya, iya, iya. Tadi kan Mak baco satu kalimat yang, ciek paragraf yang sangaik utuh tu. Iya, iya. Itu petetah petitih namonyo. Iya, betul, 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 betul. Tapi ketiko kito urai, umpamonyo, ya. Sabanta, Mak. Sabanta, Mak. Awak tarimo kamanakan Amak lu banyak. Jadi, jadi. Ko ado nan ka gabuang, Mak. Iyolah, nan ado di 08116609240, molah basamo jo Mak Katik kito malam kini ko, yo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, jo sia kami? Pak Edi. Pak Edi. Pak Edi Tia. Iyo, jo sia kami kini ko, Mak? Ko nan takuruang ko. Oh, Da Bujang Takuruang. Iyo. Ha, iyolah, sampaikanlah mukasuik ka Mamak. Sacaro adaik lai bagala ko, Bujang Takuruang ko. Ah, iyo. Iyo, namo Namo Edi, gala Bujang Takuruang. Oh, Bujang Takuruang. Tu gala di udaro tu, Mak. Ah, tu gala di udaro tu, gala adaik, gala adaik ado nak? Gala adaik. Ah, kalau gala adaik awak alun ado dijapuik urang nak, Mak. Alun dijapuik urang, Mak. Manunggu. Ah, kampuang di ma, ya? Ah, kampuang di Piaman. Ah. Piaman, Mak. Ah, Piaman Laweh, Mamak. Ya. Sungai Laweh. Laweh. Ah, iyo, Sungai Laweh tu, panjang awak mangulilingi anak. Ah, nan taraso di ati, nan taelang di mato, dek Bujang Takuruang kini ko. Ya. Ah, di lua tema kan, Mak, Mak. Asal lai tantang adaik kito cubo lah. Ah, ambo kini ko nak batanyo ka Mamak ko, ah. Tu tarang dek ambo patah-patah namo ko, ya. Ah, katonyo ko nan buto pambuih lasuang, nan lumpuah palayam. Apo mukasuiknyo tu, Mak? Ah, itu nan ka ambo tanyo bana ka mamak ambo ko, ha. Iya, iya, iya. Alah, iya. Dek mamak kamanakan, Mak. Dijawek jo nan paliang paten sakali, Sabanta, Mak, sabanta, Mak. Waktu tu lo Da Ujang, ya. Ah, iya, itu dulu. Ujang. Ayo, itulah dulu, bako kalau ado, bako kito sambuang pulo baliak. Jadi, terima kasih banyak, Da Ujang. Ayo, samo-samo. Wastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, iyolah, Mak. Kito agiahkan dak Da Bujang, Mak. Dijawek jo nan paliang tinggi, lah tibo tanyo dari Bujang Takuruang, bunyi lah samo kami danga. Iya. Baru lapeh ayam bakuruang, alang lah sampak ka manyimba tu. Andeh, andeh. Jadi, tacotok dek nyo sakali. Andeh. Lah, bayo. Yo, bayo. Baru lapeh apo? Ayam takuruang. Ah, lah tampak alang ka manyimba. Jadi, lah ado kawan-kawan nan taragak masuak ka dalam. Kan tarimo kasih gadang awak tu. Iyo, batua, Mak. Ah, tadi, Mak. Nan ditanyo baliau tadi, jaweknyo nan paliang tapek tu surek 39 ayat 39. Baliau lai sadang di rumah, buliah caliak Al-Quran, tafsir, surek 39 ayat nomor 39. Ah, tu malatakkan sesuatu pado tampeknyo. Malatakkan sesuatu pado tampeknyo dalam mamangan Minangkabau atau pantun adaik Minangkabau. Iya. Kato pitua cadiak pandai. Limbago jalan batampuah, kato pitua cadiak pandai. Ukualah baju pado tubuah, usah tagamang dek mamakai. Jadi, awak harus malatakkan sesuatu tu pado tampeknyo, sarupo realita paradoknyo nan kito caliak ari ini. Ah, nan kito caliak ari ini, urang kini manyalahan bupati, manyalahan wali nagari, manyalahan wali kota, manyalahan pak camaik. Tapi kutiko disuruahnyo jadi wali nagari, nyo ndak mampu doh. Berarti kan pandai mangecek ko. Iya, iya. Cadiak di lapau urang nan model-model iko ko. Iya, iya. Nyo mestinyo kalau nyo pandai manyalahan gubernur, minimal jadi camaik nyo pandai andaknyo. Iya, iya, iya. Salah gubernur tantu dinyo. Samo nonton bola nak, Mak? Ha? Iyo. Nan bamain bola ko lah sasak angok lari ko, nak kecek, "Wih, tu ndak gol doh, cek, ya." Itulah posisi niniak mamak, iya, iya, nan malatakan sesuatu pado tampeknyo. Umpamonyo, kamanakan Bujang Takuruang, karajonyo ikonyo, ah. Iya. Iko padok tiok ari. Kalau diukua jo bayang-bayangnyo, lai sasuai jo inyo. Lai ka mungkinnyo jadi bupati. Iya, iya, iya. Cadiak bana lah baliau mangecek, tantu Bujang Takuruang ndak ka mungkin mausulkan kamanakan jadi bupati doh. Ndak yakin dalam paham awak, hanyo ka jadi bupati doh. Iya, iya. Walaupun asah di dunia ko juo, sabalun ka pintu lahaik, ndak ado nan tak ka mungkin. Batua. Itu kahandak Allah. Ah, tapi sungguah pun bitu, didukuak jo dalil akli, dalil akal, Iya. nyo ndak mampu situ doh. Awak suruah jo karajo itu, sio-sio lah awak jadinyo. Iya, iya, iya. Lah jaleh nyo ndak pandai manyabik rumpuik. Itu awak suruah pai manyabik rumpuik, luko lah tangannyo. Heeh, itu iyo. Ah, tu ah. Mamacik, jadi, mamacik apo tu sabik ndak salasai, Mak, eh? Iyo. Jadi, kalau nyo rabun, dalam artian parsial, dalam artian banyak, iyo, untuak pambuih lasuang gunonyo tu, kalau nyo rabun matonyo. Sabab kok kalimpanan bana nyo ndak ka mungkin lai, matonyo lah tatutuik sajak tadi, kan? Iyo, batua, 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 batua. Kalau nyo pakak, iyo gunonyo palapeh mariam atau palapeh badia. Sakareh apo pun bunyi mariam, nyo ndak ka manggaga ka talingonyo lai doh. Iyo, iyo. Jadi itulah malatakkan sesuatu pado tampeknyo. Satu, itu bahagian dari pituah nan sasungguahnyo. Di lai rumah tanggo pun bantuak itu. Awak urang ka sawah. Mandeh urang ka sawah, Bujang Takuruang urang ka parak, sagalo macam. Iya. Cabiak sarawa ka sawah. Iya. Cabiak sarawa ka sawah tu kan mesti ditumbok. Jan ditumbok jo baju. Kalau jo dasar baju usang nan awak cabiak untuak panumbok itu, bararti Bujang Takuruang indak malatakkan sasuatu pado tampeknyo. Akibatnyo apo? Kito bacakak di rumah tanggo. Jadi, makonyo urang nan salalu krisis jo urang rumahnyo, itu tasabab salah satu panumbok sarawa baju kasparak ditumboknyo jo kain kodek dek bini awak. Itu kan mampacampuan tu. Batingkahlah nyo. Nyo kain kodek untuak di bawah tu, baju cabiak, bacabiak lo. Ado kain kodek usang ciek batambahan ka baju. Itu salah latak bak pangalang. Indak malatakkan sasuatu pado tampeknyo. Nan mestinyo apo? Kalau indak ka kain paco baru awak cari, tumboklah baju jo baju, tumboklah sarawa jo sarawa. Iya, iya, iya. Barunyo talatak pado tampeknyo. Kalau indak tu kan sio-sio utang tumbuah, ancak-ancak nagari alah. Awak nan sio-sio jadinyo. Jadi, bahagian dari malatakkan sasuatu pado tampeknyo pun, kemahiran dari niniak mamak mancaliak ponakannyo. Ha, baliak lah jaleh kaponakan, lah jaleh kaponakan suko takah iko, takah iko tu basuruah jo jadi katik musajik. Maka bisa mandoa tu ndak ka pandai. Ya, betul. Jadi, berarti mamak nan bodoh jadinyo. Ndak pandai mambaco kamanakan. Makonyo niniak mamak tu urang nan sangaik arif bijaksano. Iya. Taunyo jo kamanakannyo andaknyo. Kamampuan kamanakannyo mangaratinyo. Nan ka disaruangan baju ka kamanakan tu nan saukuran jo tubuahnyo. Itu mangko kecek an tadi limbago jalan batampuah. Pituah urang cadiak pandai. Diukua baju pado tubuah, usah tagamang dek nak mamakai. Iya, iya. Kalau ingin mancaliak labiah dalam, tolong dipahami Bujang Takuruang, caliak surek 39, ayatnyo 39. Itu lah pas jaweknyo mah. Ndeh, itu bana itu, Mak, ya. Jadi nampaknyo memang di niniak moyang kito ko, iyolah sudah latak-latak cecek dinyo, ya, Mak, ya. Iyo, nah. Sampai kalau nan biaso ko di, atau nan pakak disuruah mambuih lasuang, masih ado kemungkinan masuak pangato, kan gitu. Nah, kalau nan rabun disuruah malatihan badia, ado talingo manangiang jo urang, kan gitu, eh? Iyo, manangiang jo urang. Iyo, pandai bana. Samo lo apo nak, Mak? Parewa dek, Mak, disuruah jadi keamanan, ah. Ya, Mak. Iya. Nah, biaso Mak manggaduah, disuruah nanyo mocek keamanan, ya, Mak. Sia nan ka manggaduah lai, kan itu. Iya. Iyolah, Mak. Iya. Babaliak kito ka pambicaraan kito di awal, persoalan mauleh suri nan tagantuang. Itu, Mak, ya? Ya. Ambo manariknyo. Pituah nan di ateh tadi, nan di ateh sakali tu pituahnyo. Ya. Rumah sudah tukang dibunuah. Ondeh, tu pituah tu, Mak, ya? Iya. Ambo sangko judul lagu. Itu pepatah petitih tadi. Iya, betul, ndak. Soalnyo judul lagu ado kini tu, Mak. Rumah sudah tukang dibunuah. Ambo sangko kok lah lagu. Ah, ulang tadi, Mak. Rumah sudah tukang dibunuah. Rumah sudah tukang dibunuah. Jadi, paham dari bundo kanduang. Iya. Paham dari niniak mamak, kutiko nyo ka mambuek kain, katakanlah songket bahaso kini, jo ukirannyo, baa nan tagambar dalam pangananyo tu, ijan ditambah pangana ka nan lain, bunuah pangana ka nan lain. Kalau dalam artian arsitek kini, nan lah tagambar dari arsitek ko, sagalo macamnyo, siminnyo saiko, sagalo macam saiko, jan dirobah-robah itu. Baitu, ya, Mak. Begitu hebatnyo urang awak, lah teknokrat sabananyo urang Minang ko. Betul, betul. Aratinyo fokus lah, Mak, ya, kalau urang kini ngecek, Iya, satu jan dikurangi bahannyo. Iya. Awak ka mambuek goreng. Tu disalo jo pisang manih, diambiak pisang tambatu, disisik jo pisang manih nak gadang, tantu ndak baleak rasonyo. Iyo, iyo. Ndak ka mungkin pisang gadang tu, pisang tambatu disisik saik-saik jo pisang manih, walaupun dibalah bantuak kipeh bana tu, ah. Itu kan, pituahnyo apo lo, padi disisik jo ilalang. Batua. Jadi, yo, batali-tali nyo. Ndak buliah padi disisik jo ilalang lah. Iya, iya, iya. Jadi betul. Jadi, apo nan lah tagambar dari niniak mamak manyudahan sesuatu benda, manyudahan sesuatu kamanakannyo, iyo takah itu jadinyo andaknyo itu. Makonyo banamonyo rumah sudah tukang dibunuah. Dibunuah pangana ka nan lain. Oh, jadi tukang dibunuah bakasuik iko ko bukan apo yo, Mak, yo? Iya. Bukan urang nan bajahat tu, maaf, Mak, bukan pepatah negatif yo. Ambo mangartikan, bukan negatif, tapi lah nyobain rumah awak, lah rancak-rancak ko, atau dibunuah lah, ndak itu deh, Mak, ya? Ndak, pangana ka nan lain. Nyo bahayonyo kan itu. Lah bapuluah kawan amak, Mak caliak. Iya. Babuek rumah, rumah untuak anak namonyo. Kan lah ado gambar bigiah urang tukang. Iya. Bigiah urang Serpo dulu, almarhum Tun Acok magiah ka kawan-kawan, iya, si Eko Alvarez. Nyo kan arsitek ahli bangunan tu. Iya. Mintak bangunan ketek ciek ko. Tapi tatarannyo tataran kini, hanyo agiah dek si Eko. Kutiko rumah ko lah sakarang ko, dibawo bini ka sinan. Ako untuak apo urang tukang tu? Iko tu, ako lo tambah siko ko raso karancak lah, iyo tambah tu lah saketek. Iyo, iyo, iyo. Dek raso karancak. Raso karancak. Anak urang rumah ko jadi bawo-bawo. Jadi bunuah pangananyo ka nan lain dulu. Tu pelajaran gadang tu ya, Mak, ya. Iyo. Iyolah. Iyo. Jadi masalah ko, nyo condong mato ka nan rancak ka tinggi, Mak, ya. Iyo. Dinyo raso tu taruih. Iyo, raso karancak, raso karancak. Raso karancak, ya. Main dah, nyo sambilan dinyo ciek dek awak, ya, Mak. Mak, menarik lah gambar tadi tu, Mak. Jadi istilahnyo, namonyo ko rumah sudah tukang dibunuah, ya, Mak, ya? Ya, arti urang tu kini. Kito kambalikan dulu ka fisiknyo. Iyo. Seandainyo bundo kanduang sadang batanun tadi, sayuik banang, tu kan tagantuang lah. Iya. Oh, ndak sudah karajo doh. Iya. Itu nyo harus mancari jo banang nan samo. Kalau suto tu uleh jo suto, ndak buliah suto uleh jo banang. Iya, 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 iya. Jadi mangkonyo tagantuanglah suri ko. Mangko adolah kato pauleh suri nan tagantuang. Oh, nantun, ya. Untuak panyambuang barang nan lah takarangko, supayo pas bantuak itu jadinyo, ditunggu dulu masonyo supayo bahan nan samo tibo gitu. Tu atau pikiran. Iyo, pikiran, ya. Iyo, berarti maknanyo tu memang karajo nan lah apo tu jan, misalnyo lah tabangkalai ko. Jan diubahnyo jan lain lai, Mak, ya. Lanjuiknyo model tu liak itu, Mak, ya. Iyo, kan ado jo kawan kini, gai, nyo taragak di jambu mawar, sangaik auihnyo. Iya. Dapek antimunnyo lapeh jo, antimun ko dima auih ka lapeh. Iya, iya. Aratinyo kalau dibawa ka agamo tu, Mak, istiqamah tibo tu, Mak, ya? Harus. Itu mangkonyo sidik tablig. Iyo, amanah patanah. Batua, batua, batua. Berarti memang antaro adat jo sarak ko iyo bana manyatu, Mak, ya? Iyo, malam tadi Amak bacarito di Dumai. Kalau ingin bicara adat terlalu dalam, iya, bayang-bayangilah ilmu tasawuf saketek. Kalau urang ndak punyo dasar ilmu tasawuf, ndak sabuah adaik. Payah mancari adaiknyo. Woi, tu manarik, Mak. Beko awak kaja tu, Mak. Kini ado telepon ciek dari kamanakan ko, Mak. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Uti. Iyo, Ni Mel ko? Iyo. Sapa lah Mak, Ni Mel, sabarang. Nah. Itu, Uti, ya. Iyo, Mak. Ya, langsung ka Mak lai, langsung ka Mak. Dalam kehidupan nampak dek awak. Nan minta penjelasan dari Mamak Katik. Ya. Yo. Kalau urang nikah sasuku, tibo di maningga, payuang gadang ndak tagak doh. Baa mangko tajadi sarupo itu? Iya, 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 iya. Ko minta penjelasan dari Mak Katik yo. Iyo, kawin sasuku mah, ya? Iya. Iyo. Iya. Lai ado nan dakek awak urang nan kawin sasuku tu ndak? Oh, kan baitu deh, Mak, kan. Nyo bitu indikasinyo, ado indikasinyo. Ndak bisa tagak doh. Nyo kamanakan doh kawin sasuku mah. Iyo, masih lengkap lah di situ. Itu di akhir. Di awal pun malah ndak bisa doh. Oke. Bini urang Tanjuang, urang sumando urang Tanjuang, nan mananti mamak rumah urang Tanjuang, pandito urang Tanjuang, nan maanta urang Tanjuang. Iya, nan bapitaruah urang Tanjuang. Baa caronyo bapitaruah, nyo semba dek urang Koto baa ka. Iya, iya. Jan panjang na lai Angku Datuak Pangulu Tanjuang. Iya, iya. Singkek-singkek salah, babisiak salah jo konakan, ka pitaruah konakan angku jo kaduonyo mah, je. Ajo dijawek lai. Itu mangko sampai ndak tagak payuang. Iyo, iyo, iyo. Ko persoalan di Padang nampaknyo ko. Tu mangko ndak sampai ndak tagak payuang. Sia nan ka managak payuang, payuang bakonyo sia? Iyo, batua, batua. Nyo payuang tu nan partamo tagak tu kan payuang bako namonyo. Payuang gadang tu. Nampak tatagak payuang dalam malah tibo bakonyo. Samantaro bininyo urang Tanjuang, bakonyo urang Tanjuang, baa caro managak payuangnyo? Iyo, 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 iyo. Itu nan sumbang dalam adaik. Ka situ, ya. Sumbang dalam adaik. Iya. Jadi, kalau awak cuman, Mak, perlu batanyo, cek, Mak. Mauleh pertanyaan Ni Mel tadi, Mak. Ya. Kalau kawin sasuku ko, Baa kok ndak buliah kawin sasuku ko, Mak, di Minangkabau ko, Mak? Padahal Bukan ndak buliah, ya. Ah, baa, Mak? Iya, kadang-kadang kawan-kawan awak kan mambaco dapek buku salampih atau kalau lai ndak lo bapaguruan, ndak lo batanyo. Iya, satangah-tangah, ya. Tahu, ya. Iya. Nan amak tahu dari beberapa urang guru. Kito sapasukuan itu alun badunsanak sanenek lai. Mungkin ado tigo nenek nan dihimpun manjadi satu. Mungkin ado ampek nenek atau ampek paruik nan dihimpun. Awak dulu badunsanak tu babateh batang aia, babateh kayu baru, babateh banda. Umpamonyo, dari Banda Guntuang sampai ka Batang Aia Kurao, itu suku Malayu yo. Ah, datuaknyo iko. Iya, iya. Dari Batang Aia Kurao sampai ka Surau Gadang suku Guci. Datuaknyo iko. Ah, dari Surau Gadang sampai ka Kaniang Bukik, Banda Gadang, suku Koto, datuaknyo iko. Jadi, alun badunsanak awak lai jolong tarjadi sapasukuan tu. Oh. Ah, setelah salasai suku dibentuk di Pariangan 22, 22 sampai ka Limo Kaum, tamasuak di Tabek tu, di Balerong Sari tu. Iya. Lah dibentuk suku 22 dari Aua Sonsang sampai ka Baringin Sati, suku Koto Datuak Tumangguang, dari Baringin Sati sampai ka Sitapuang Banyak, suku Tanjuang Datuak Bunsu. Atakah itu caro lakek gala baru. Setelah diagiah suku 22, lah ado lo datuaknyo 22. Batungkuikan tangan di ateh Al-Quran. Mangeceklah baliau nan namonyo adaik sabatang panjang tadi, Datuak Suri Dirajo. Ah, mulai ari kini ko, kito di bawah payuang nan samo, di dalam pangulu nan samo, indak buliah nikah manikahi, indak buliah kawin mangawini sampai ka anak cucu kito. Baa di kito basamo, sapakaik? Sapakaik. Baru bacabuik tangan dari Al-Quran tadi, babacoan doa. Makonyo, salah manuruik agamo, kalau kamanakan mambukak sumpah, bukan adaik yang manyalahkan. Oh. Mambukak sumpah tu doso besar ko, urang yang sangaik munafik tu. Iya, iya, iya. Ndak buliah mambukak sumpah tu. Sumpah niniak moyang basumpah ateh namo katurunan, di awak dibukak. Itu mangkonyo kalau tarjadi kawin sapasukuan, nan partamo anaknyo cacat. Cacat bahaso nan amak tarimo dahulu, kini idiot namonyo. Iya, iya, iya. Nan kaduo, ekonominyo murak-marit. Nan katigo, kalau indak nyo bacakak sakali 2 ari, sakali 3 ari laki bini, pi anak batambah jo. Iya, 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 iya. Nan kaampek tu gilo. Ah, jadi ko memang sangaik rumik. Dek sumpah tadi mah, ya? Dek sumpah, mambukak sumpah tu kan urang nan munafik tu. Iya, iya. Niniak moyang basumpah ateh namo katurunan. Ah, tapi di awak balanggar juo. Iya. Taragak kawin sapasukuan buliah. Ah, uni awak tadi di ma nyo tingga tu? Di Padang, lain di Padang, Mak. Ndak, di ma daerahnyo? Di tingganyo? Ya. Di Balimbiang ni, Mel. Tingganyo di Balimbiang. Kalau di Balimbiang sukunyo Caniago atau Jambak, Jambak nan baduo, lai buliah kawin sapasukuan, lai kawinlah ka Caniago Bukittinggi. Janlah ka Caniago Solok. Kalau ka Solok tu induak samo namonyo. Oh, ndak buliah doh. Itu, itu. Ah, jan. Jadi kalau taragak kawin urang Caniago jo Caniago, ah, Caniago Payakumbuah lapiah. Ah, buliah nyo. Baa kok bisa model itu, Mak? Baa kok buliah model itu? Kan nyo lah balain pangulunyo di situ lah, dulu sumpah ciek kan. Oh. Di satiok luhak tu lah terjadi sumpah-sumpah tadi. Oh, baitu. Ah, ya, Mak. Ai, tadi ado masuak, Jadi indikasinyo itu pasti idiot anaknyo atau iduiknyo morak-marit, kok ndak bacakak taruih. Oh, baitu ya. Jadi, buliah dicaliak. Jadi kalau mandanga tuturan Mamak tadi nak, Mak, kan dari, namonyo ko, dari iko ka siko, suku iko, ko suku Situro, ko Tanjuang, ko suku Caniago, suku itu nak, Mak. Ya. Berarti bukan turunan yang berdasarkan darah tibonyo suku ko, Mak? Indak. Oh. Di awak kan bapakai kaduo-duonyo. Nan ciek darah. Nan ciek basuku ka ibu, manuruik garih ibu. Bukan katurunan ibu. Oh, oh. Basuku manuruik garih ibu. Iyo, jadi artinyo urang sasuku ko bukan urang dari parik nan samo dari niniak moyang, ndak itu deh, Mak, ya? Iya, ndak. Tapi kan dihalalkan Tuhan. Ya. Aku jadikan kamu berkelompok-kelompok, bersuku-suku untuk saling tolong-menolong, saling berkasih sayang. Ya, ya, ya. Jadi, itu. Jadi, ndak dilarang awak mambuek suku doh, mambuek aturan baru ndak dilarang doh. Iya. Selagi tidak bertentangan dengan agama. Iya, iya. Ambo Kini nyo tantang agamo. Lah jaleh niniak moyang basumpah, ateh namo katurunan ndak ka nikah kawin mangawini lai. Kini nyo lapia dek anak kamanakannyo, tu tele kasudahnyo. Iyo, iyo, barek kasus ya. Iya. Jadi salamo ko kan banyak anggapan kalau suku tu, tu lantaran umpamonyo ko, ya, si A, amaknyo si B nak, si B ko dari si C, amak si C dari si D, di ateh deknyo sasuku tu arti basobok, mungkin tibo di si Z nyo basobok gitu ah. Kan gitu ah. Di nan pertamo. Ya, sadangkan pituah urang bijak seh, di Amerika. Ya. Bahaso lainnyo amak tangkok, kalau ingin mancari ayam jago, jan cari di lasuang nan samo. Ya, ya, ya. Supayo genetiknyo beda. Ya, betul, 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 betul. Itulah teori modern sabananyo, awak nan ndak pernah manyabarkan. Urang Minang, urang Minang labiah dulu mambuek. Iya, satu contoh. Pulang ka bako, kawin ka bako itu paliang sanang, paliang cantiknyo urang. Sabanta, Mak. Mak, sabanta, Mak. Ado telepon ciek lai, Mak. Awak tu tarimo dulu, Mak, di. Ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak Ceh. Yo, Pak Zam. Mak Katik. Ah, ko sia ko? Pak Zam atau apo ko? Pak, Mak, apo? Oh, mano ko? Gagak Itam. Oh, Mak Gagak Itam. Ah, ya. Silakan. Di ma Gagak Itam ko, ah? Ah, Gagak, di ma, Mak, ya? Di Sarang Gagak. Di sarangnyo, Mak, sarang gagak. Iya. Oh, iya. Betul. Batanyo ka ambo, Mak. Hah? Mak Katik. Ko ah, pantun ambo ko ah. Iya. Kudo bendi lah manduo. Pantang kelok jatuah balangga. Adopun pangulu tupai tuo, tampan lai lompek lah tingga. Tarimo kasih, Mak Katik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ko lamak ko. Kalau lah tibo taranyo dari Gagak Itam, bunyi lah samo kito danga. Iya. Dek lah kalua paham dari nan diganggam, makonyo batuka, tandonyo lah bakisa di nan bana. Jadi pangulu ko ndak buliah bakisa di nan bana doh. Nyo memang harus tu. Kalau di Parak Jigarang, itu suku nan banyak sinan tu. Oh, ado jo Caniago di sinan tu mah. Ado Caniago, ado Jambak tu, ado Tanjuang Saketek Sikumbang tu, di daerah Parak Jigarang tu. Amak lamo jadi urang Puang Lawi tu, jaleh amak Sungai Pandan urang gaek, Wak. Oh, baitu ya. Iyo. Ah, jadi, nan pangulu tupai tuo ko, nan tupai tuo lai tahu. Iko awak caliak dahulu. Kalau tupai lah tuo, barati tanago lah kurang. Batua. Bulu lah mulai rogek, lah mulai tangga ciek-ciek tu. Iyo, iyo, iyo. Baa kiro-kiro kalau tupai tuo ko duduak di ujuang dahan bamanuang? Iyolah. Indak tantu nan kama nyo malompek. Iyo, iyo. Dek tanago lah kurang yo, Mak, yo? Dek tanago lah kurang, indak tantu ka ma malompek, malompek kamari raso ka takarabai. Iyo. Dek pegangan adaiknyo indak ado, ha, tu nan tupai tuo tu. Oh, baitu yo. Indak ado paham adaiknyo tu, kama nyo indak yakin jo dirinyo, kalau nyo mambuek kamari sampai indak ko, eh. Ah, indak bisa nyo doh, dek karano pacikan adaiknyo tu indak kokoh di dalam pahamnyo. Iyo. Ah, tu nan tupai tuo. Hanyo mangarekek-ngarekek sajo, suaronyo lai rantang jo lai. Manangan-nangan anu, alah kadima dek angkau, adalah 80 umua den. Takah ko den, ah, paja-paja kawanakannyo nyo adu jo umuanyo sajo. Iyo, iyo, iyo. Itu kan babahayo kalau pangulu. Iyo, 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 iyo. Alun lah. Samantaro Baik, Mak. Alun layang den, den makan karak, cek, Mak, eh. Ah, iyo, alun makan karak. Babahayo tu jadi pangulu tupai tuo tu. Iyo, jan lai. Iyo, iyo. Walaupun itu pituah Mak Rajo Angek tu. Heeh. Ha, baru, dan ambo setuju tu. Baru pituahnyo, Mak. Kan ado Angku Yus Datuak Parpatiah. Iyo, batua. Nan bacarito dalam kasetnyo ado pangulu katuak-katuak, ado nan pangulu langau ijau. Iyo. Ado macam-macam di baliau gala sifat pangulu tu. Mak, nah. Ko ado dari Bundo Kanduang, Mak, ah. Ah, dari Bundo Bundo, maksudnyo ko dari Ibu. Ah, kan, Mak. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ya kan, iyo takok dek ambo tu, Mak. Ah, ambo tak takok tadi, Mak. Ah, apo iyo, Ibu? Dari ma ko, Bu? Dari Pariaman ni. Oh, Pariaman. Di ma di Pariaman ni, Cuk Niang ko? Pariaman ni dakeknyo namo tu, ya? Ya, Pariaman dakek di Padangnyo. Iyo, di ma? Ibu, tibo di Pariaman dah, Mutia, Ibu Simpang Jaguang ya, Mutia, ya. Ibu Adek ko Simpang Jaguang lah, Mak. Simpang Jaguang tu kini ndak ado urang mabuih jaguang sinan lai. Kini iyo, ndak ado urang mabuih jaguang, ado kama apa iyo, Mutia? Lontong manggaleh ukuah kulik ndak ado lai nyo. Iyo. Iyo, Mutia. Ambo makan lontong di Simpang Jaguang tu, lai katuju dek Mak tunjang, cek. Alai kecek ambo. Akhirnyo ka dikicuah ambo dek urang Pariaman kon. Nyo keceknyo lontong gulai tunjang jo gulai paku. Anaknyo agiah gulai kulik tu, kulik kabau nan diagiahnyo. Lah kanai panduto ambo sinan. Keceknyo gulai jangek ya, Uta, ya, Mak? Iyo, iyo. Gulai tunjang, cek. Nyo nanyo agiah gulai jangek. Iyo, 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 iyo. Iyolah. Kicuah, Mak, ya? Ado ka tanyo ka, Bu? Tadi, Bu? Ah? Ado ka Bu tanyo? Nak ka ditanyo ancak, Uti, ah. Andeh, itulah lah, ndak mangarati lo ambo doh. Iyolah, Uti, ah. Sajak mulo tahun 2002 ko, Uti, iyolah, untuang banyak kemajuan lah, Uti, ah. Ya. Yo. Amin. Amin. Yo. Sumbar awak ko, Uti, ah. Payah bana bantuak keadaan ko mah, Uti, ah. Batua. Iyo, dicaliak keadaan di ko, di tapi pantai, urang ado nan bajua bali, ado nan indak. Oh, itu masalah po, ya. Awak kini di acara awak Patatah Patitih, ha, Bu. Baa, Uti, ah? Awak alun salamat jawek lai, awak Patatah Patitih kini ko, ah. Iyo. Jadi ado ndak yang ka disatoi jo carito Mak Katik ko, ah? Masalah Patatah Patitih ko. Oh, samo Mak Katik ko, Uti, ah? Iyo. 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 Ado nan ibu tanyo? Ndak. Nan ka ditanyo ni, samo Mak Katik ko, ya. Kalau alun-alun. Mak Katik. Kalau indak, Iyo, Mak Katik. Iyo. Iyo. Salam kenal samo Badek, Mak Katik, ah. Salam kenal, Mak. Ya. Iyo. Jadi malah. Dikenal tu ditarimo. Nan ka ditanyoan ka Mak Katik, bilo Mak Katik jo Mak Uti ka Pariaman tu batamo lo. Oh, baitu. Wah, jadi dah. Bu, maaf, Bu. Maaf, maaf, Bu. Ko ado yang manalepon, Bu, ya? Mungkin ado tanyo, nak. Tarimo santa, tarimo santa. Ya, Bu, ya. Beko sapo, Ibu? Ya, beko sapo, Ibu, ya? Iyo. Iyolah, Bu. Yo. Iyolah, makasih, Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam. Nah. Iyolah, di belakang Bu Adek. Nah, konyo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da Bujang ni ko? Iyo, ambo iyo baulang jo kato ko mah. Iyo. Tadi Da Bujang. Iyo, ambo kini ko di Piaman ko, ah. Baru Mak Katik ambo tanyo jo, mungkin, ambo raso Mak Katik tahu tu, Pak. Iyo. Kan banyak di daerah Minang ko, ah. Kan baragam macam namonyo adaik salingka nagari namo kato urang. Iyo. Di Piaman ko, apo panyababnyo mangko ado ko urang japuik ko namo ko Mak Katik, ah? Oh, iko dalam tanyo, Mak. Iyo, dan ambo dalam Piaman ko kacau. Dak baitu doh. Dak baitu doh. Dek wakatu kito lah tibo di ujuang ko, eh. Lah ka jam 9. Kalau awak tangguhkan ko untuak minggu di muko, baa, Mak? Ado ambo kini ko kali jadi Mak Katik minggu katibo ka jadi ado ambo. Iyo. Ko sabab ambo raso ko agak menarik juo ko untuak di Iyo, ambo ka cameh-cameh je ambo malaki, banyak. Padosi kan ambo di luar daerah ko, kan Piaman mo caknyo. Ya, kalau urang japuik beko ado urang ilang. Ado pulo, ado pulo badoncek sagalo macam. Di Piaman ko banyak ko. Iyo. Tu tantang urang ilang tadi bagai tu. Iyolah. Kito buka lah. Ya, ndak baa doh. Minggu bisuak awak salasaian itu. Minggu bisuak salasaian lah. Jadi, jadi, jadi. Pado tagantuang lo suri ko liak, Mak, ah. Tu, dilanjutlah tema kito. Jadilah. Tolong, Uda Adi Tia catat tu. Jadi, insyaallah. Iyo, urang japuik, ya. Iyo, urang japuik. Masalah tu lai kampuang ambo sabalah lo tu mah. Iyo. Kampuang sabalah ambo di sinan lo tu mah. Ya, Mak. Itulah dulu, Mak Katik, ya. Jadi, Uda Adi Tia. Jadi, makasih, Da Bujang. Ayo, samo-samo. Yalah, Mak, nampaknyo ko kalau pingin awak ko yo carito ko yo nah alun papuih lah ka rumah, eh. Nah, tapi baa lah kecek awak dak, Mak. Nyo rencana dek awak, nah, Mak, ya. Iyolah. Bateh lah. Tapi sungguah pun itu, Iyo, Mak. Bundo Kanduang nan di Simpang Jaguang tadi. Iyo. Dek nyo manyabuik tapi pasia sangenek. Iyo. Jankan tapi pasia lai. Ambo lah mancaliak di babarapo korong di Piaman. Iyo. Ayahnyo tuanku. Ado ayahnyo pagawai ko. Iyo. Mandehnyo Bundo Kanduang. Sudah tu, anaknyo basarawa tabakang-tabakang, paonyo kalua rumah. Iya, iya, iya. Berarti kan pendidikan rumah tangga ndak jalan tu. Samantaro di dalam paham Bundo Kanduang Simpang Jaguang tadi, dalam paham guno pakaian paniniang malu. Mangkonyo urang padusi tu babaju kuruang. Kutiko nyo jadi anak gadih, apo kuruangannyo? Kutiko nyo jadi bini urang, apo kuruangannyo? Iya, iya. Kutiko nyo jadi mandeh, apo lo kuruangannyo? Kutiko nyo jadi bundo kanduang, apo kuruangannyo? Kota menarik cerita semua. Kuruang ko rato-rato paniniang malu ko. Iya, iya, iya. Umpamonyo, awak lah jadi bini urang, padusi. Sudah tu ka pai manyanguak. Lah dilakekan baju, ndak mangecek ka amak doh. Iya, iya. Kalau congko di Piaman maso saisuak, nyo mangecek ka amak. "Mak, ambo ka pai lai." "Ka pai kama kau?" "Ka pai manyanguak, Ingkin." "Ka rumah sia kau manyanguak tu?" "Ka rumah si anu." "Kan lalu di laman mintuo kau tu, mamak kanduang kau sinan tu, Mak. Dakek itu rumahnyo, beko kau lalu sinan. Bako itu baju kau pakai, ndak patuik tu doh, Nak. Tuka baju baliak." Iyolah. Sabab baa bitu, kalau nyo lalu anjo, den, kamanakan si anu, ko di sabalah ko mamaknyo ko ah, ko mintuonyo ko ah. Ah, takah itu bajunyo pai manyanguak ah, ceh. Ndak bataratik tu alah jo. Jadi, guno pakaian paniniang malu tu ndak sekadar manutuik aurat doh. Tadindiang malu keluarga, tadindiang malu ayah. Sia ayahnyo tu? Ayahnyo labai. Ha, labai ayahnyo, mamak pangulu. Mande bundo kanduang. Kok anak dipabia tu bapakaian ndak sadere kalua rumah. Ah, iya. Mak, ko batambah-tambah, batambah-tambah baranak semua. Ah, minggu buko buka lih, Mak. Ah, lah. Jadi, masalah bajapuik cek masalah pakaian, ya. Ah, tapi nyo nak, ko pasti baguno, sampai beko ka, apo namonyo, ko sumbang 12 bagai, ya, Mak? Ah. Oh, iyolah, iyolah. Sip, sip. Pasti tu. Yalah, Mak, kalau itu, Mak, mohon maaf, Mak, ya. Ah, tarimo kasih, Mak, untuk litak Mak hari kini ko, ambo taraso balitak Mak, kuat tapi semangat Mak luar biasa. Tarimo kasih, tarimo kasih bana. Mudah-mudahan jadi amal ibadah dek Mak, ya. Yalah, Mak, kalau baitu, selamat istirahat, Mak, ya. Dan sampai basuo di minggu katibo, Mak. Ah. Insyaallah, amin. Ya, amin. Yalah, sahabat budaya, sanak saudaro, sampai di siko dulu acara Botah Batitiah kito di malam kini ko. Dan jan lupo tunggu kami di minggu katibo jo topik nan labiah menarik lai. Akhirnyo, ambo tutuik jo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.